Нам олохтоохторугар өссө биир умнуллубат бэлиэ түгэн буолла. Ол курдук Максим Аммосов үбүлүөйдээх 125 сылынан Максим Аммосов биэрэгэ диэн ааттанар уопсастыбаннай сири үөрүүлээхтик арыйдылар. Бу сири оҥорууга олохтоохтор интернет ситимин нөҥүө куоластаан талбыттара. Үөрүүлээх тэрээһинтэн Ньургуйаана Романова сырдатар. Нам сэлиэнньэтин килбиэр киинигэр нэһилиэк биир көстүүлээх сирэ-уота тупсан, чочуллан, харах эрэ хайгыы көрөр буолла. Манна набережнай устун сонун тутуулары сэргии көрүөххэ сөп. Киэһээҥҥи өттүгэр болуоссат уоттанан-күөстэнэн, үгүс уулусса банаардарынан кыламнаан дьону угуйар. Кырачааннар дуоһуйа оонньуулларыгар уонна спордунан дьарыктаналларыгар анаан зоналар, скейт-былаһаакка баар буолла, оҕо хачыаллара турдулар. Манна наһаа кыраһыабай, манна наһаа үчүгэй. Эп-элбэх киһи игин баар. Мин оскуолам мантан чугас, ол иһин үөрэнэн баран, мин манна оонньуу кэлиэхпин син. Наһаа үөрдүбүт. Оҕону күүлэйдэтэргэ кэлэн самокаттырга иһин наһаа үчүгэй сынньанарга. Киһи уоттаммыта наһаа үчүгэй. Киһи манна кэлэн күүлэйдиэн эрэ баҕарар, сынньаныан эрэ баҕарар сирэ буолла бу. Урут бу сир кураанах турбут эбит буоллаҕына, билигин күөлү кыйа сатыы дьон хаамсалларыгар анаммыт муоста. Сэһэргэһэн олоро түһэргэ биэһинтэн тахса ыскамыайка турда. Чэйдиир павильон, кыраһыабай көстүүлээх аарка архитектурнай үлэтин үгүс өттө маһынан оҥоһуллубут. Маннык көстүү улууска туризм сайдарыгар уонна кэлии дьон интэриэстэрин, болҕомтолорун тарда туруо. Мин бэйэм кэлии кийиит киһи быһыытынан Нам сэлиэнньэтэ олус тупсаҕай көрүҥнээх дии саныыбын сөп ханна киириэҕиттэн. Но билигин гынан көрдөххүнэ биһиги Наммыт сэлиэнньэтин ортото бу сквер тутуллуоҕуттан, бу набережная тутуллуоҕуттан өссө ордук киэркэйэ диибит. Биһиэхэ бу Ленскэй нэһилиэк арыллаары турар дворец культурыга туохтанан бу биир архитектурнай туох оҥоһулунна. Бу курдук дальнейшем биһиэмиэтэн былааннааммыт билигин дальше бу площадь набережной дворец культураны кытта архитектурнай дизайнын барыта бу нэһилиэк тутуулара оннук буолуохтара. Бу курдук сиэттэрэн кыыс кэрэ Нам сиригэр киин болуоссат кыһыннары-сайыннары үгүс дьону түмүөҕэ, араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Онон чөл олоҕу өрө тутар, сайдыыга сирдиир Нам улууһун биир бастыҥ сирэ буолуоҕа. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кирашапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.